Ni gobono abamenyi me sublocation ya Kiomiti yo gutoka ase wodi ya Gesusu balene kyo bakokera magega yo kubekwa ku mugambi asensemeyo kurengana barabo ni go bateba nambale no gosemeria ebikora byo busaria mbikigo ika omwerio nabo igo omugambi yo nache ko bakonya ase ogotinya oburendi ni go balireira yo gotia kubwatrana asoko ene kyabuna ebirengo byo burendi byabere bigukina asensemeyo muri keto Kamilas no robot yoru asenchira iyo wekiranu. Maiga yokoba egeka kyomwako yo mwesa sublocation ya Kiomiti yego toka imeye wodi ya Gesusu batyo makonyi bomugambi itikoria rero ni gobarene kibako gokera maiga yo makonyi bomugambi go chorwa oyura chikoba gakobara asorogongoruo yeta nkoro kwa moruri gitamo mugambi omoya Kiomiti sublocation na twacharere barazeye mwambekiro sobogeniga ande natebire mbiamono sogocheni mwensi tinga kechyo mokonyi bomugambi nigo aliyeira yogo chego kinya chisemi nabo igogosi ya marua korwa se kenyoro una naso iro bisi na aranyorire amangana na karega igamake una bana baende school na marua agotokeria tonyakore tobwaterane ne team tonyakore naende tobeke kenyoro buna bana chifa tebire abana barega igaba ganyete Jumamosi Jumapili kera abantu bachiete kanisa torore na kitoko banyora to bae serikali ebwatie sheria komenta nayo abamenyi be kenyore kyo nigo bagokana gwa kere serikali mbuye mono asege tambukere kyo na kubagania ya matayonsi komosi komogambi na komorenda yondo makachyo yo meet sublocation otwachire gabuna bagaka so kubera ka mugambi omuya aselieta gitamo morure twabere tokoba tano mugambi akibon ke twakira serikali ngambia mono asogo to mugambi omageni kwira neri mbia mono samarieta ngoro kureba kagesare ongare kurwe kenyoro gya Kiomiti omotureti Kiomiti 1 Njende no mogoko asengencho twanyorire omugambi twabeira matuka mange tutabwati omugambi Nyasaye bwanchire omugambi oito otokire tumorende na masikani nenjerere ndongi nabo tware kumusabira amaya Nyasaye amuseni na ndamurenda amubwate sina kumurenda amatukonsi aito abanyakenyoro to babaigweri asare asekera ringana aratatebi boigo abanyakenyoro nigo bane kyabuna umugambi uyu nachikoba oyubenge nchomono asebale kwanye ntobwate mechando tware kugani ngo mugambi atukonye barabire to wetera barube abana bachiye skuru kwanye ntobwate mugambi igo mugambi ona ka twamwairwe na chato konye sana nonya nabo nigo bamugania kubaterana nabarai au amone serikali eliyo gokinia na kugendereria ekenyorekio asobogambi obwao obego kubwaterana nabagambi bande bali baro kubwaterana n'abatureti kubwaterana na abantu ba serikali yagere sublocation ekine kuikera magani y'abantu bamenya to ku reporter ya Geta Seni Kiandize TV leterane ngoro kwa Kamilas Ongeta.